Пока ничего-то, нужно нам дрова, нужно были, закончились как раз. И думали, откуда взять дрова. 40-летним стажем табаковод, бригадир. Спасибо Приморью и вообще о том, что о нас заботится. Что я могу говорить? Спасибо. Спасибо нашим примару, что он помогает всем одиноким пенсионерам. Спасибо всем, что кто отправил. Salä kim yolladı, ondan sora nesä hepsinä versinnär, o küsmesin biricii, daatsın. Laf olmasın, hepsinä versinnär. Saa olsun. Тысяча раз спасибо, biz uje ihtär. Ani tanıdılar da biz işlämeeriz uje kırda. Ani unutmêêrlar bizi. Благодарность от всей души спасибо deerim. Hoç birazcık olsun, ama azıcık olsun da hepsinä sıraylan versinnär. Birinä diilim duşman ani. Birinä, hepsicinä birär setka, ikişär, üçär olsun hepsinä. Kim ihtär, saa olsun, ani tanıdı bizi. Saa olsun Primorye, yardım eder. Пока нормально, birazcık. Bän yalnızım, одиночкayım. Birazcık da zor eder, biraz yalnız zor eder. Очень saa olun, ani getirdiniz. Çok saa olasınız, çok sevineriz. Pek sevineriz, ani bizi dä unutmamışlar. Biz dä bu yaşta, uje büüküz, yaşlı. Saa olun. Saa olsunnar. Onnar da saalıklı olsun, işlesinnär с Богом, чтобы людям помогали, чтобы было всё хорошо. Дай Бог, мир на земле чтоб было. Самое главное, и здоровье. Очень спасибо. Большое благодарство несу, что не оставляют беды. И в дальнейшем, я думаю, что Также будет обстановка с этими одинокими. Иначе нельзя же оставлять в беде. Они одинокие. Yok, kaldık däduylan, baalaylan biläydik. Şindi kaldım butuk, yalnız kaldım. Ama şükür, biraz saa olsun, ani beni dä unutmadılar. Hepsinä благодарить ederim Allaha. Ondan da saalıkları olsun. İhtiyarı da unutmasınnar. Nasıl yapsınnar da молодёжь da gelsin, uşaklara iş olsun, yok neredä işlesin uşaklar. Ha?